האסט געדריקט play וואס האסטו דערפון? האט זיך אויסגעלאשן יעצט כאטש? ניין ער ווערט בכלל נישט נספ. זאגט די הייליגע גמרא. ניין לאז עס אפ לאז עס אפ לאז עס אפ. זאגט די הייליגע גמרא. תניא אמר רבי שמעון שזירי פעם אחת נתערב לי טבל בחולין. ס'האט זיך מיך אויסגעמישט טבל מיט חולין. so טבל מיינט נישט ממש טבל, ס'מיינט דמאי. ס'איז מיך אויסגעמישט דמאי מיט חולין. ובאתי ושאלתי את רבי טרפון, בין איך געקומען פרעגן רבי טרפון ואמר לי, לך, קח לך מן השוק, ועשר עליו. און פשט איז אזוי, גיי קויף אנדערע דמאי, פשט די ווארט איז אזוי, די mixture פון דמאי און חולין, די חולין איז זיכער גוט, so דו קענסט נישט נעמען פון חולין און מעשר זיין אויף דמאי, ווייל דאס וועט נישט ארבעטן, די חולין איז שוין מעושר. so דו דארפסט נעמען אנדערע דמאי, און נאכדעם אזוי קענסטו פיקסן דיין דמאי, זיי מעשר פון יענע דמאי אויף דעם חולין, אויפן sorry אויף דיין דמאי, אזוי וועסטו עס פיקסן. פארוואס? פארוואס ארבעט עס? ווייל קסבר דאורייתא ברובא בטל. אז מן התורה איז ווערן זאכן בטל ברוב. okay. און איז איז אזוי. און יעצט די דמאי איז א מיעוט. פשט אזוי. דא איז אריינגעפאלן 10 ounces דמאי און 90 ounces פון חולין. so מן התורה קען מען עסן די גאנצע 100. ווייל די הלכה איז אז עס ווערט בטל ברוב. און ממילא אפילו די דמאי וואלט טאקע געווען א פראבלעם, איז די דמאי איז בטל ברוב. דאס איז number one. number two איז, קסבר, און און אויכעט, רוב עמי הארץ מעשר'נען, והוה ליה כתורם מן הפטור על הפטור. אזוי, היות רוב עמי הארץ געבן נעמען מעשר, און ממילא בעצם די זאך וואס דו גייסט יעצט קויפן מן השוק איז מעושר, איז פטור. און בעצם דיין דמאי וואס דאס איז אויכעט פון די רוב עמי הארץ זענען מעשר איז אויכעט בטל ברוב. איז אויב אזוי איז דא דא צוויי רוב'ס וואס יעדער רוב פאר זיך זאגט אז זיין subject איז פטור, די רוב וואס דו קויפסט פון די גאס איז פטור ווייל רוב עמי הארץ מעשרים, די רוב וואס איז אריינגעמישט אין דיין חולין איז פטור ווייל ס'איז בטל ברוב, און ממילא איז מן הפטור על הפטור. זאגט די גמרא ולימא ליה, לך קח מן עובד כוכבים, גיי קויף פון א גוי, פון א גוי איז אויכעט פטור, פארוואס ווייל א גוי איז ענדליך צו דמאי אין דעם אז ס'איז פטור מן התורה און חייב מדרבנן, אזוי ווי די דמאי וואס איז דא אריינגעמישט געווארן איז פטור מן התורה און חייב מדרבנן, אזוי ווי די דמאי וואס דו גייסט קויפן אין גאס וואס איז פטור מן התורה און חייב מדרבנן, די זעלבע זאך איז פון א גוי. זאגט ער ניין, קסבר אין קנין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מיד מעשר, והוה ליה מן החיוב על הפטור. אה ניין דאס קען מען נישט, פארוואס? ווייל דאס איז אריינגעמישט דא ביי דיך אין כרי, דאס איז חייב. דאס איז פטור מן התורה. אבער אויב איך האלט אין קנין לגוי בארץ ישראל להפקיע, דאס מיינט אז ווען א גוי אקערט א איד א פעלד אין ארץ ישראל, זיין אייגענע פעלד, א גוי האט א פעלד אין ארץ ישראל, און די הלכה איז אז דאס איז מחיוב מן התורה בתרומות ומעשרות. קומט אויס אז דאס וואס דו קויפסט ביי די גוי איז מחיוב מן התורה, און דאס וואס דו גייסט דא נעמען אויף אין דיין mixture איז חייב נאר מדרבנן. קומט אויס אז דו האסט גענומען מן החיוב על הפטור. וואס געשעט ווען דו נעמסט מן החיוב על הפטור איז אז ס'ארבעט נישט. פארוואס? ווייל ווי אזוי ארבעט מעשר? יא, ווען דו האסט א mixture פון 100, און דו דארפסט נעמען 10 פאר מעשר, וואס גייט דא געשען איז אזוי, האסט געהאט 100 וואס א מינוט צוריק איז אלץ געווען טבל מן התורה, און יעצט איז די גאנצע 100 חולין מסוכנים. וויאזוי איז עס געווארן גוט? ווייל מיט דעם וואס דו האסט גענומען 10 אויף 90, איז די 90 האט מען געהאט גענומען מעשר פון, און די 10 איז געווארן איז געווארן מעשר. און ממילא די 10 האט אויכעט איז אויכעט אדורכגעגאנגען די process פון פון מעשר און מיט דעם איז ער געווארן גוט. יעצט אויב דו נעמסט 10 וואס איז מחיוב מן התורה אויף 90 וואס זענען פטור מן התורה, איז די 10 געבליבן גארנישט, די 10 איז געבליבן טבל. פארוואס? ווייל דו האסט גענומען מעשר אויף לופט. ווען דו נעמסט מעשר אויף לופט האסטו נישט גענומען קיין מעשר, איז אויב אזוי די מעשר איז טבל. און דאס איז די פראבלעם פון נעמען מן החיוב על הפטור. איז אויב אזוי זאגט ער אז אויב איך האלט אז אין קנין בארץ ישראל לגוי, אין קנין לגוי להפקיע מידי מעשר, קומט אויס אז די מעשר וואס דו האסט גענומען פון די גוי איז חייב מן התורה, און דאס וואס דו גייסט דא נעמען דיין טבל וואס איז לכתחילה נאר חייב מדרבנן און יעצט זיכער איז עס חייב מדרבנן ווייל עס איז בטל ברוב, איז דעמאלטס מן החיוב על הפטור. Okay. איכא דאמרי אמר ליה, ניין, איכא דאמרי איז טאקע אזוי געווען די מעשה. ער האט אים געזאגט לך קח מן עבד כוכבים, ווייל כסובר טאקע יש קנין, כסובר פארקערט, אז יש קנין לעבד כוכבים בארץ ישראל לאפקומי מיד מעשה, והוה ליה מן הפטור עד הפטור, און האסטו צוויי זאכן וואס זענען חייב מן ה מדרבנן און פטור מן התורה, איז דאס איז א געוואלדיגע שידוך. זאגט גמרא ולימא ליה קח מהשוק, לויט די איכא דאמרי וואס זאגט אז ער האט אים געזאגט גיי נעם פון א גוי ווייל ס'איז חייב מדרבנן פטור מן התורה, איז קען ער אים זאגן גיי נעם אנדערע דמאי, אזוי ווי די ערשטע איכא דאמרי האט געזאגט, יא? פארוואס פארוואס זאגט די צווייטע פארוואס לויט די צווייטע איכא דאמרי האט ער אים געזאגט דווקא צו נעמען פון א גוי און נישט נעמען מן השוק, גיי נעם פון א איד און גיי נעם מן השוק פון anyone, און anyone אין די שוק וואס איז נישט קיין חזקת חבר איז דמאי, דארף מען מדרבנן נעמען מעשר אזוי ווי וואס איז אריינגעמישט געווארן ביי דיך, איז דאך ממש מי במינו, וואס די פראבלעם? קסבר, אין רוב עם הארץ מעשרין. אינטערעסאנט. ער האלט אז רוב עם הארץ זענען נישט מעשר. אויב אזוי איז ווען דו נעמסט מן השוק איז עס חייב מן התורה. ס'איז נישט חייב מדרבנן, ס'איז חייב מן התורה. אויב אזוי איז הוה ליה מן החיוב על הפטור. שלח ליה רבי יימר בר שלמיא לרב פפא, הא דאמר רבין בר חיננא. אמר עולא אמר רבי חנינא הלכה כרבי שמעון שזורי. ולא עוד. אלא כל מקום ששנה רבי שמעון שזורי הלכה כמותו. Okay. יא דאס דאס האט מען געזען אין נעכטן דף. אין נעכטן דף האט מען עס געזען לגבי לגבי עפעס אנדערש, יא? לגבי תולין את השם. שאד, מיין אלטע תימן'ע ספר תורה, די נעכטניגע דף. כ'האב שוין נישט די ספר תורה, אמאל האב איך געהאט א ספר תורה פול מיט תליות, און אזוי שיין. Anyway, אבער ניין, ס'איז נישט קיין שמות, אבער ס'איז דא סתם תליות דארט, anyway. איז, ווי האלט מען דא? אה, יא. ולא, קום אויף בשם ר' משה, אבן עשר בלי תבל בחיל. אבן עשר בלי תבל בחיל. ומלאי, אין. כי וואס די קשיא דא? עריק, וואס האט רבי שמעון שזורי דא געזאגט? גיי נעמען א שיק. ניין, נישט דאס האט ער געזאגט. וואס דארף מען א טבל על החיל? אויב ס'איז טבל גמור? א מינוט, לאמיר זען א מינוט. אמר ליה, אמר רב אשי, אמר לי מר זוטרא, כשר אחרינא מסירה. פשיטא, מי קאמר במשנתינו, קאמר כבשושנה קאמר. Okay, basically די הלכה איז, די הלכה איז ווי רבי שמעון שזורי, אז זיכער אויף אזא אופן. Meaning, אף בנזר ולא טבל בחולין, אפילו אין די סוגיא פון טבל בחולין, meaning נעכטן האבן מיר געזען וועגן אנדערע סוגיות, אבער אפילו אין די סוגיא פון טבל בחולין איז אויך די הלכה אזוי ווי רבי שמעון שזורי, שטייט יא, פיין, פשוט אז אזוי די הלכה, ווייל ס'שטייט נישט אין משנתינו, און ממילא די הלכה איז אז אויב איינער איז נתערב לידי טבל בחולין, וואס די הלכה? זאל ער גיין קויפן אדער פון א גוי אדער פון א פון די גאס, און אזוי קען ער עס מתקן זיין. אמר רב זעירא אמר רב חננאל אמר רב קרא הבא בשני שיטין יטפול בשלושה בשלוש אל יטפול. Okay. So דא איז אזוי, די ספר תורה איז צעריסן געווארן. ס'איז אריינגעריסן געווארן אריין אין די שורה פון די כתב. So איז אזוי, אויב איז אריין אין צוויי שורות, קען מען נאך צונייען. אויב איז ער אריין אין דריי שורות, דעמאלט זעט עס שוין נישט אויס גוט, זאל מען נעמען א נייע, זאל מען איבערשרייבן די עירי'. Okay. אמר רב זוטרא, אמר רבה זוטא לרב אשי, הכי אמר רבי ירמי' מדיפתי משמיה דרבא הא דאמרינן בשלש אל יטפול למרן אלא בעתיקתא, אבל חדתא לית לן בה. אז א אלטע תורה, דאס זאל מען טאקע נישט, דאס זאל מען נישט, דאס וועט אויסזען נישט גוט. אלטע ספר תורה זעט אויס נישט גוט ווען ס'איז צוגענייט. א נייע ספר תורה איז די איז די stitches זעט נישט אויס אזוי שלעכט און ממילא איז דעמאלטס אפילו עס איז אריין סאך מער קענסטו עס לאזן ווייל עס זעט נישט אויס שלעכט ולא עתיקתא עתיקתא ממש ולא חדתא חדתא ממש. וואס? וואו? איך הער נישט וואס דו זאגסט. ס'איז צעריסן. אה, א מינוט. זאגט די גמרא אזוי. זייער גוט. זאגט די גמרא אזוי. לא עתיקתא עתיקתא ממש ולא חדתא חדתא ממש. וואס מיינט ניי וואס מיינט אלט? צו מ'האט עס באארבעט מיט עפצים אדער נישט מיט עפצים. יא, הא דאפיצן הא דלא אפיצן. יעצט, דאס איז זייער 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 א וויכטיגע און controversial statement, אבער ס'איז דא וועגן וויאזוי מ'איז מעבד, יא, און דא אין די ארון קודש איז דא צוויי פאר ספרי תורה. און ס'איז דא איין ספר תורה וואס די standard נארמאלע אשכנזישע ספר תורה וואס איז באארבעט נישט מיט עפצים, און ער הייסט חדתא, ער זעט אויס ווייס, ער זעט אויס שיין, און ביי אים stitches גייט נישט אויסמאכן. נאכדעם איז דא מיין ספר תורה וואס דאס איז מעובד מיט עפצים, ס'איז ברוין, און ס'איז ברוין, און ס'איז מעובד מיט עפצים איז די stitches זענען זייער זייער ניכר, דו קענסט נישט מאכן א clean seam, ס'איז נישט, מ'זעט אז אז מ'האט דארט, מ'האט געפאטשקעט, און ממילא איז, און ממילא איז אויב ס'איז לא עפיצין איז חדתא איז עס בסדר, איז אפילו אויב עס איז צוריסן מער. ס'איז א, ס'איז א chemical. ניין, ס'איז א מין, ס'איז א מין chemical, ס'איז א זאך וואס וואקסט אויף א בוים, עפצים, און ס'איז אזעלכע קליינע באליס, און ס'איז די tanning process הייסט עס, די tanning מ'נוצט עס פאר לעדער, און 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 דאס דאס האט א acid וואס דאס באארבעט זייער גוט פאר פאר עורות. יא. ניין, די פארמעט וואס אונז נוצן איז נישט עפיץ. די standard פארמעט היינט איז נישט עפיץ, און ס'איז א גרויסע שאלה צו ס'איז כשר אדער נישט. יא, פון דא לכאורה וואלט געווען א ראיה אז ס'איז כשר אפילו ס'איז נישט מעפיץ. קוקסט דא אריין אין תוס', זאגט תוס', משמע ספר תורה כשר בלא עפיצין, והקשה רבינו תם, ווי קען זיין אז כשר אן עפצים? איז רבינו תם איז דער וואס זאגט איז יא, איין מינוט. יא זעסט דער רבינו תם פרעגט דא אונזער ספרי תורה ווי אזוי איז עס כשר? ס'איז נישט עפיצין. וואס? זאגט תוס' אז אונז איז אזוי ווי עפיצין. בקיצור דאס איז דאס איז נישט פשוט בכלל, און אין הכי נמי די אמת איז אז לויט די גאונים און לויט די רמב ם איז אונזער ספר תורה טאקע נישט כשר. ווייל ס'איז נישט עפיץ. און אבער anyway. דאס איז א שמועס פאר אנדערע טאג, בעצם איז א שמועס פאר היינט אבער איך וואלט געדארפט נארמאל דאס דא. anyway לאמיר גיין ווייטער. והני מילי בגידין, און דאס אין די case ווען ס'איז זיין כשר אויב מ'האט עס געמאכט מיט גידין, אבל לא בגרדין, אבער נישט וואס איז די חילוק צווישן גידין און גרדין? איין מינוט. I guess אז ס'איז אריין אין ס'איז א אנדערע וועג פון נייען. יא אויב מ'נייט און ס'בלייבט stitches אינדערויסן, בלייבט loose threads, דאס איז זיכער נישט גוט. okay. בעי רב יהודה בר אבא, בין דף לדף בין שיטה לשיטה, מאי? וואס הייסט בין שיטה לשיטה? וויאזוי צורייסט זיך עס נאר בין שיטה לשיטה? meaning אויב ס'איז נישט אריין, נישט בין שיטה לשיטה, מ'זאל זאגן בין תיבה לתיבה, אזוי ווי די גירסא. וואס איז אויב ס'האט זיך צוריסן? איז אזוי, איין שאלה, וואס איז די הלכה ווי אונז האבן געזען? אונז האבן געזען א הלכה אז א ספר תורה, א אלטע ספר תורה, יא נישט אלט, א עפיץ'דיגע ספר תורה, וואס דארט איז אויב ס'איז זיך אריינגעריסן אין צוויי שיטות איז כשר, צוויי שיטן, און די דריטע שיטה איז שוין א פראבלעם. יא, יעצט וויל די גמרא וויסן וואס איז די הלכה אויב ס'איז נישט אריין אין די ווערטער, ער איז אריין אין צווישן ווערטער. so אזוי, איין שאלה איז, וואס איז מיט א אלטע ספר תורה אויב איז אריין אין צווישן די columns? דארט קען זיין אז אפילו ס'איז א פראבלעם, דאס איז נאר ווען ס'איז אריין אינמיטן די column איז נאר צוויי שורות נישט דריי. אבער אויב ס'איז צווישן די columns לאז אים גיין ביז ווי ער וויל, וואס גייט דיך אן? on the other hand, ס'וועט נאך אלץ אויסזען מיאוס, right? ס'איז נישט שיין. דאס איז שאלה number one. שאלה number two איז, וואס אויב אינמיטן די שורה איז ער געגאנגען און ער האט געדאדזשט די ווערטער? ער איז צוריסן געווארן אינצווישן ווערטער. און ממילא קען זיין. אז דעמאלטס העט מען לאזן גיין אפילו נאך מער ווי צוויי שורות, ווייל היות ס'איז נישט אריינגעשניטענע ווערטער זעט עס נישט אויס אזוי שלעכט. דאס זענען די צוויי שאלות און די תירוץ איז טאקע אמר רבי זעירי אמר רבי חננאל אמר רב מזוזות שכתבו שתיים שתיים כשרה. okay. וואס מיינט שתיים שתיים? צוויי ווערטער אויף א שורה. יא. צוויי, שמע ישראל, השם אלקינו השם אחד, ואהבת את השם אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך, יא? אזוי, צוויי ווערטער אויף א שורה. און די הלכה איז, ס'כשר, איבעיא להו, שתיים ושלש, שתיים שלש ואחת מאי, three, two three one, וואס איז דעמאלטס? איז צוויי צוויי כשר ווייל ס'איז שיין און ס'איז okay און ס'איז נארמאל, on the other hand, אבער יא מיינונג ס'איז איין column, ס'איז א שמאלע column אבער ס'איז א column, אבער דריי צוויי איינס צוויי דריי איז סתם געהאקטע קאפ, וואס איז מיט יענץ? אמר רב נחמן יצחק כל שכן שעשאה כשרה, ס'איז זיכער גוט, פארוואס? כשירה, ווייל ס'איז אזוי ווי א שירה, אויב דאס איז געמאכט, וואס האט ער געזאגט, וואס איז די סדר וואס ער האט געמאכט? ער האט געמאכט two, three, one. so דאס איז אזוי ווי א שירה. ס'איז אזוי ווי א שירה, א לאנגע שירה העכער א קור. two, three, one. two, three, one. so דאס איז אזוי ווי א שירה און דאס איז גוט. okay. זאגט די גמרא, איבעיא להו. שתיים ושלש ואחת האבן מיר געזען, ס'איז דאס אזוי ווי א שירה און דאס איז גוט. מיתיבי עשאה כשירה, או שירה כמותה פסולה, אויב מען שרייבט אזוי ווי א שירה, מען שרייבט עפעס אזוי ווי א שירה וואס איז נישט א שירה, איז אדער מען שרייבט די שירה אזוי ווי נארמאל, דאס איז נישט גוט. איז אויב אזוי, איז דאס אזוי ווי א שירה איז נישט גוט, ס'מאכט עס נישט גוט, ס'מאכט עס נישט יא גוט. יא ס'מאכט אזוי ווי אז ישר, יא, אז ישר מיינט אז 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 ס'דא א לאנגע שורה און top פון א קורצע און נאכדעם יא, דאס איז די דאס. זאגט די גמרא כי תניא ההיא בספר תורה, ביי ספר תורה אויב דו מאכסט וירא בלק בן ציפור מאכסטו אזוי ווי אז ישר דאס איז א פראבלעם, אדער דו מאכסט אז ישר וירא בלק בן ציפור דאס איז א פראבלעם, אבער אין א מזוזה איז נישט א שורה נישט קיין issue. איתמר אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן אמרי לה אמר רב אחא בר בר חנה, אה, רבה האט געהאט א ברודער, רבה בר בר חנה האט געהאט א ברודער אחא, okay, אמר רב אחא בר בר חנה אמר רבי יוחנן מזוזה שעשאה שתיים ושלש ואחת, כשרה, ובלבד שלא תעשנה כקובה ובלבד שלא תעשנה כזנב. so נישט א זיבע, נישט א קובה איז גוט, א קובה איז אזוי ווי א האטעל, אזוי ווי א tent, אזוי ווי א tent, וואס דאס איז נישט גוט, דאס מיינט אזוי, יא, א triangle, אדער אזוי ווי א פארקערטע triangle, אזוי ווי א upside down triangle, אזוי איז אזוי ווי א קובה, דאס איז נישט גוט, און א פארקערט אזוי ווי א זנב, וואס ווערט שמעלער און שמעלער, א שוואנץ, שוואנצאנות איז א terrible terrible זאך, און דאס דארף מען וויסן, מען זאגט ראש השנה שנהיה לראש ולא לזנב. פיין. אה, דארט זאגט מען שנהיה לזנב, יא. פיין. ווי זעמיר דא? אמר רב חסדא, על הארץ דארף זיין בשיטה אחרונה. על הארץ, וואס זענען די לעצטע ווערטער פון א מזוזה? איז וואס מיינט על הארץ בשיטה אחרונה? ס'מיינט אז די לעצטע ווארט זאגט רשי איז נאר דא צוויי ווערטער על הארץ. ס'איז נישט דא נאך ווערטער, ס'מעג נאר זיין צוויי ווערטער אויף יענע אויף די לעצטע שורה, אום איכא דאמרי בסוף שיטה ואיכא דאמרי בתחילת שיטה. ס'איז א מחלוקת ווי גייט די על הארץ. גייט די על הארץ אויף די רעכטע זייט אדער אויף די לינקע זייט? בתחילת שיטה אדער בסוף שיטה? מאן דאמר בסוף שיטה כגבוה שמים על הארץ, מאן דאמר בתחילת שיטה כהיכא דמרחקי שמים הארץ. okay, אז וואס? דער וואס האלט בסוף שיטה איז מיינט כגבוה שמים על הארץ מיינט אז למען ימיכם על האדמה אז זאלסט האבן לאנגע לעבן ווי לאנג? אזוי ווי פון דא ביז all the way the end יא מ'שרייבט אין די לעצטע פלאץ אין די מזוזה און ס'איז נאר די צוויי ווערטער כאילו איז דא א לאנגע לאנגע ימיכם וואס גייט זיין יא דאס איז די דאס איז די די מאן דאמר וואס האלט בסוף שיטה מאן דאמר בתחילת שיטה איז דארף מען קוק אזוי וואס שטייט וואס איז די לעצטע ווערטער וואס שטייט אויף די צווייטע צו לעצטע שורה יא ואני בימיכם אמר אחר מזמור שנשבע שם ימי כמי השמים על הארץ ס'איז דא די שמים וואס דאס איז שורה number two יא. נאכדעם איז דא על הארץ, איז שמים על הארץ, איז ערשטנס שמים גייט אויסקומען on top פון די ארץ, אויב דו שרייבסט עס בסוף שיטה, וואס גייט שטיין אונטער, יא, ס'גייט שטיין אונטער דעם, כגבוה שמים עד הארץ, אזויפיל לעבן וועסטו האבן, אזוי ווי פון די הימל ביז די ערד, יא, so וועגן דעם שרייבסטו שמים עד הארץ אזוי, און, און, יא, איז עס כגבוה שמים עד הארץ איז beautiful, אבער די וואס לכתחילה שיטה איז אז כאילו ס'איז ווייט אוועק, ס'איז אזוי ווי כמרחק שמים וארץ, דאס גיין פון דא all the way ביז דארט, פארקערט איז א לענגערע לעבן, ס'איז א לענגערע space. Okay. Okay, לאמיר דא, לאמיר דא בלייבן. שלום, ארי איך מיין דאס אויסלעשן. כ'ווייס נישט צו ס'האט.